Ahellil 24, Psaume 24. Ahellil n Dawed. Lqaɛa d wayen akk yellan deg-s, ddunit d wayen akk i tejmeɛ, d ayla n Umeɣlal. D netta i tt-ibnan ɣef lebḥur, d netta i tt-issersen ɣef isaffen. Anwa ara yalin s adrar n Umeɣlal? Anwa ara yalin alamma d amkan-is imqeddes? D win umi zeddigit ifassen, i yesɛan ul yeṣfan, d win ur nxeddem ara ccer, ur nettgalla ara i wakken ad ikellex. Ad d-yawi lbaraka sɣur n Umeɣlal, akked lḥeqq sɣur Yillu amsellek-is. D wagi i d nnṣib n lǧil i yettnadin fell-ak, wid yettnadin ɣef wudem-ik, ay Illu n Yeɛqub. A tiwwura, refdemt iqerray-nkent, refdemt lqedd-nkent, a tiwwura n lebda, i wakken ad yekcem Bab n lɛaḍima. Anwa-t ugellid-agi, Bab n lɛaḍima? D Ameɣlal, Bab n lǧehd akked tezmert, d Ameɣlal, lefḥel n ṭṭrad. A tiwwura, refdemt iqerray-nkent, refdemt lqedd-nkent, a tiwwura n lebda, i wakken ad yekcem ugellid, Bab n lɛaḍima. Anwa-t ugellid-agi, Bab n lɛaḍima? D Ameɣlal, Bab n tezmert, d netta i d agellid, Bab n lɛaḍima.